Sabata masikati date redu lichiti 6 mwezi wechi 6 2026 zile vaite basa watakuwa ni wakuru wanokwana kuita 12 vanoti vashumairi vatanhatu nevaimbi vacho vatanhatu voteera mazita enyu. Muvhangeri wekutanga ndi Daniel Madari AP Bocha. Muvhangeri wechipiri ndi Peter Moyo APE Rabauma Zambia. Muvhangeri wechitatu ndi Job Kaingwa APE Rabauma Hurungwe. Muvhangeri wechina ndi Paul Mukarati 3 Line Profiti Rabauma Mataga. Muvhangeri wechishanu ndi Timothy Muzenda MRP Rabauma Harare. Muvhangeri wechitanhatu ndi Daniel Chiwandire 6 Line Mbabatizi Ero Bocha. Toenda kuvaimbi. Muimbi wekutanga ndi Solomon Chazuwa 3 Line Profiti Bocha. Muimbi wechipiri ndi Lazarus Makuvi 3 Line Profiti Rusape. Muimbi wechitatu ndi Daniel Karente 6 Line Mbabatizi Rabauma Zambia. Muimbi wechina ndi Simon Mutimbanyoka 3 Line Profiti Bocha. Muimbi wechishanu ndi Isaya Mufudza 3 Line Profiti Rabauma Mupeza. Muimbi wechitanhatu ndi Cornelius Momberume MRP Rabauma Bocha. Tiperekete, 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 tiperekete.